ba nlébél bé Mbog, di kit, di péé. Di nla kobol i ngén ini ni kal le, to kinje jam li ngwel litén joñ tole loñ yoñ, u nlama bé tjôô jo inyule u unup tole ba mpuu we likaba li bijek, li moni tole dirisi i ke ni bisu. Kii i yé loñ? Loñ i yé bôt, biték ni ngwélés. I ngéda mut a nnôgôl matiñ ma loñ yéé, hala a nti nye ngui i gwel mam ma niñ. Hala a nti nye botñem le niñ i gwéé ngim nseñ. Loñ i mee i bi bana le hara ni Hilôlômbi. Jon i mut a nyan loñ tole i mut a unbene loñ a nla bé tehe longe inyule hala a nkobla le a nyan Hilôlômbi tole a unbene Hilôlômbi. Ndi ki i yé le Hilôlômbi a yé Batuupék ni Bayemlikok. Inyu hala nyen u nok le mut a yé bôt, bôt ki ba yé mut. Hala wee mut wada a nla gwal ngandak bôt, ngandak bôt ki i nti mut kimga. Inyu hala nyen ngui ngan i nlôl i ngwel. I jam lini jon li bi tinde bôt ba kôba le ba lama nôgla. Jon u nok le, Nkana a nhéya bé nkana numpe tamba i ño. I ngéda bôt ba kôba, ndi i pam le mbombog a mbep kena loñ, I mbombog nunu a bé a nilba nyemede. U tééda le nôgla i bon ba loñ i mboñ le loñ yap i ba bañga loñ. Yak i ntén loñ ini i ngwal mimpémba mi bôt, bôt ba yi ni pék. Boñ mam ma nti loñ yoñ lipém. Pot i jam li nti loñ yoñ lipém. Loñ i umul bé mut maboñ isi. Jon a man mee, bégés litén joñ ni loñ yoñ inyule ba nkés bé mbok i ngii mbok. Masôda ni nu a nkil i kokok.